Arda sağ olsun belgeyi bulunca en azından kafam netleşti. Biraz heyecanlı bir arkadaş. Ama kötü gününde yanında buralara kadar gelmiş. Vefalı da belli ki. Öyledir. Sana biraz sert davrandı değil mi? Kusuruna bakma. Önemli değil. Yabancı yer ne de olsa. Yani seni o halde öyle baygın görünce endişelendi haliyle. Özel işlerimle seni de meşgul ediyorum. Umarım artık bir an önce her şey çözüme kavuşur da daha fazla kimsenin başına bela olmam. Estağfurullah, ne demek? Esas ben yani ister istemez sizin için özel olan konulara dahil olmuş oldum. Sorular sordum falan. Kusura bakmayın ama dün öyle sizi üzgün görünce... Önemli değil. Şimdi vermem gereken önemli bir karar var. Nedir o? Burada kalmak veya gitmek. Ha. Kalma seçeneği hala gündemde yani. Evet. Ama nerede kalacağım? Ev çok eski. Aslında iyi bir tadilatla harika bir yer olur orası. Yani tabii sonrasında istemezseniz satarsınız. Fatma'nın şartını biliyorsun değil mi? 2 yıl şartı var ya. Doğru. Burada kalmazsam eğer evi satamıyorum biliyorsun. Ama tadilatı yaptıracak param da yok. Yani önce sen kararını ver bence. Ona göre bir çözüm bulunur. Umarım. Yani aslında bahçesi oldukça geniş. Yabani otlar temizlenecek, eskiler kenara çekilecek. Kapı pencere bir tadilattan geçecek. Çok bir şey yok yani. Evin ahşap ve kerpiç karışımı olması çok büyük avantaj. Kışın sıcak olur, yazın serin. Tabii çürümüş ahşap yerlerinde bir elden geçirilmesi lazım. Emprenye uygulamak şart. Zararlı haşerat mutlaka var çünkü. Ama burası nefis bir yer. İyi bir tadilatla harika bir şey çıkar ortaya. Bir dakika. Sen emlakçı falan değilsin değil mi? Emlakçısın. Ne bileyim öyle bir anlatmaya başladın ki kendi evimi satın alacağım hissine kapıldım. Ha haklısın, söylemedim. Ben aslında mimarlık okudum ama aktif olarak yapmıyorum. Böyle evler görünce çok heyecanlanıyorum ama. Sen mimarsın demek. Ay ben de emlakçı falan dedim sana kusura bakma. Yok, önemli değil. Sen ne işle uğraşıyorsun? Ben endüstri mühendisiyim. Ha, mühendissin demek. Evet. Buraya gelmeden birkaç gün öncesine kadar da çok iyi bir firmada çalışıyordum. Buraya gelmek için mi bıraktın işi? Hayır yani biraz karışık. Yok, açıklamak zorunda değilsin. Sorun değil. Ben de amma soru sorar oldum ya. Mimar Bey? Bu evde yaşanır mı diyorsun yani? Kesinlikle. Hatta ısı yalıtımı için sürgülerle böyle çatıyı biraz yükseltip yalıtımdan sonra da ahşaplar yenilenirse harika bir şey çıkar ortaya. Bir de bence yani pencerelerin gün ışığına göre yerleşim pozisyonu tam olarak doğru değil. Çerçeveler böyle biraz genişletir... Ben yine başladım değil mi? Pardon. Bence sen mimar kalmalıymışsın. Biraz pişman gibisin sanki. Yo, yani pişmanlık değil de... Burada güllerle, toprakla, doğayla iç içeyim. Dağlara bakıyorum, ağaçlara, bitkilere. Dinliyorum onları, duymaya, anlamaya çalışıyorum. Güller mesela, hayranım onlara. Yani dünyanın en güzel formu bence. Bir gonca güle her baktığımda daha güzel bir şey olabilir mi ya bu dünyada diyorum. Neyse ben yine uzattım lafı sanırım. Arka tarafa da bir bakalım ister misin? Bakalım. Ha? Olur.